Регионалон проект «Чистая вода», зӕгъгӕ, бахастой национ проект «Экология-мӕ». Уый руаджы 2024 азмӕ нуазыны дон хъуамӕ уа сыгъдӕг. Йӕ хӕрзхъӕддзинад та фӕбӕрзонддӕр уыдзӕн 90% онг. Проект ахӕсдзӕн 6 азы ӕмгъуыдмӕ, йӕ райрӕзтӕн радих кодтой 300 милуан сомы. Фӕлӕ профилон министрады специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ уыцы фӕрӕзтӕ фаг не сты. Нӕ республикӕйы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министр Тамайты Майраны ныхӕстӕм гӕсгӕ дондзӕуӕн системӕйы хӕтӕлтӕ заууатмӕ ӕрцыдысты. Сӕ баивынмӕ хъӕуы 10 миллиардӕй сомӕй фылдӕр. Ахӕм хатдзӕгтӕм ӕрцыдысты сӕрмагонд басгӕрсты руаджы. Ӕдӕппӕтӕй бабӕрӕг кодтой 103 муниципалон объекты. Иртӕстытӕм гӕсгӕ сыгъдӕг дон нӕ республикӕйы цӕрджытӕй нуазынц 66%. Алагиры районы бӕрӕггӕнӕн у къаддӕр, ӕрмӕст 33%. Афтӕмӕй нӕ республикӕйы цӕрджыты 91 000 хӕдзармӕ кърантӕй кӕлы чъизи дон. Уыдонӕй 48 000 сты дзӕуджыхъӕуккӕгтӕ, 38 000 та Алагиры районы цӕрджытӕ. Ӕдӕппӕтӕй республикӕйы доны хӕтӕлты дӕргъ у 3954 километры. Уыдонӕй заууатмӕ ӕрцыдысты сӕ 73%. Ӕппӕты фылдӕр Кировы районы 91%, ӕппӕты къаддӕр та Ӕрӕфы районы 52%.